Aduh. Aduh, mulus nih. Mulus banget. Kecepirit kayaknya. Lu siapa? Di mana lu? Di sini. Di sini. Aduh. Aduh. Mana lu, ha? Serem banget. Apanya serem? Mukanya. Emang gak kosong. Buset, emang gua setan. Gua berani kita kasbon ya, Bos. Oh iya. Bagus dong. Kosong ini. Di sini. Aduh, gimana sih, Gus? Ah, belangsak buat ibu. Ini wangi, Bos. Audio Jungle. Hah? Ini. Hah? S. S. S apa? Yang manis. Apa yang manis? Ya apa yang manis? Hah? Yang manis. Benar lu. Iya, iya, iya. Lu yang di sana. Oh iya, iya, taruh di situ. Ah, jangan lama-lama. Aduh, jangan lama-lama. Hei, sepi banget ini jaga toko di sini, Min. Iya nih, malam, Pat. Bos marah kan tadi kita ini nggak beraksi malam ini? Marah lah. Tinggalin dulu kali ya? Iya, kita mau beraksi kemana ya? Malam gini. Ya, cari deh udah. Itu ngomong-ngomong lu pakai dasi, Min. Mantep gak penampilan gua? Iya, mantep, Min. Ya, pengantaran ya? Orang gila. Bisa aja lu, Gus. Nah, lu mungkin pakai dasi nggak ngelek, Bong. Waduh, emang sini. Gua sama nih, ada tatonya. Udah, sono ada kayaknya ada warung loh, ada yang iya. Cewek. Buset, Min. Cewek, Min. Yuk, kita. Ayo sikat dah. Sikat dia dah. Lu mau? Nah, sikat ayo. Udah. Bang, kopi Bang. Bang, kopi Bang. Buset. Gus. Berarti lu. Bang nganter nih. Habis ini dia, ini. Oh no. Ini gue, waduh, ini nyanyi, nyanyi. Suaranya bagus yang ini. Mang kopi, Mang. Mang kopi, lu kopi apa? Biasa, hitam. Neng, sekalian ya, bayarin ya. Lah, Neng, baru dia tenang, Neng. Udah dah, nggak apa-apa. Bang itu mah, Bang, bayarinnya. Iya. Bang, memang. Neng, Neng. Bapak itu, ini Neng ya? Iya. Barusan itu mukanya glowing. Waduh si Neng. Neng, Neng sendirian bae malam-malam, Neng. Iya, malam-malam ya. Ya. Oh, warung ini kopi lah mau bener. Iya. Enak banget, Gus. Iya. No, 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 no. Bang, ngapain? Kagak, Bang. Bang, kagak jadi, Bang. Dari kopi, Bang. Jadi. Jalan nih bocah-bocah. Mana tukang esnya lama banget lagi. Bang, aus gua. Nih. Waduh, buset. Ini aja, Bos. Ayo tarung, Bos. Coba lihat. Beranakan ini, Bos. Mahal ini, Bos. Iya. Bos. Iya kan? Kayaknya gua kenal nih. Oh, kita ini. Ini kayak ayam Birma, nggak ada yang punya ini Birma. Kayak bapak gua nih. Nah, lu nyelong dari mana lu? Oh, lo jauh. Jauh gua. Iya ya. Banget itu. Iya berat ini. Ya, Iya itu. Bos. Tampan banget coba cek. Cek dulu. Di bawah, Bos. Di bawah. Iya, di bawah. Di bawah. Nah, gitu. Bos. Rezeki bos. Rezeki, Bos. Ayam bagus sebegitu bos. Iya. Buka cekin. Bang lagi. Oh no! Pergi lah aja. Ini nggak mau, Bos. Ayam bagus, Bos. Ayam bagus. Gua minta mentahnya aja. Ini. Udah. Udah tuh ya. Ya. Udah, Bos, ya. Jalan dulu. Bau banget. Bau ayam ngerem. Iya. Apa banget punya anak gua juga aduh. Gua lagi napas mulu kemana bau banget aduh. Jalankanlah sholat 5 waktu dan jauhilah larangannya. Ingat nak, sebelum kamu disolatkan, jalankan sholat 5 waktu. Ambillah air wudhu dan jalankan ibadah. Ingat nak, pesan dari ayah. Tadi itu apaan ya? Buset. Takut banget gua ngepenya. Aduh. Apa kakek moyang gua tadi ya? Aduh. Takut gua dinasihat kayak gitu mah. Apa gua tobat juga ya? Di preman ya. Gua tahu gua banyak dosa ini selama ini. Gua belum bisa menghapus dosa-dosa ini gua semua. Yaudah, gua bakal tobat lah. Bakal tinggalin dunia hitam. Pusing. Oh, bos. Ngapain gua ini, Gus? Gus. Iya. Bocil men. Namanya juga. Kemarin ini operasi gua. Oh, cucuban ini cucuk bayam ini. Preman masih mempan sama cucuk bayam. Buset, cucuk bayam mah sakit banget. Kita libur kemana ini, Gus? Tahu bingung gua ini. Di sini doang, ini toko pada nutup, men. Iya nih, aduh. Lah, siapa no, Gus? Iya itu ya. Kenal lu? Agak, Bin. Tapi kayaknya jalan-jalannya noh. Begak-begini yang kayak kenal gua ya. Mukanya emang nggak aneh ya? Iya. Tidak pernah lihat ya. Gua keker dulu, men. Siapa ini, men? Iya ya. Kenapa lu ngeliat setan? Iya, agak bos. Itu eling lah, Bos. Bos, hah? Buset, eling apa? Itu maling baju koko di mana, Bos? Iya. Buset, punya gua ini. Lah, Bos. Sampai setel begitu sih, Bos. Punya Ustadz Jafar bukan itu? Bukan atuh. Bener, Bos, nih. Punya gua ini. Buset, nolong di mana gua? Macam-macam. Bos. Sampai kayak gini sih, Bos. Gitu doang ya, baik kaget. Alhamdulillah, gua dapat hidayah. Kita gimana ini, Bos? Udah jelek kayak gini nih, Bos. Enggak, Bos. Itu udah terjerumus ini. Ikhlas aja kalau udah jelek mah ikhlas. Oh no. Tapi begini, manusia bisa aja berubah nasib dan waktunya kita kapan aja bisa tobat. Terus kita gimana, Bos? Terus gimana kita ini? Ayo kita tobat. Kita diajakin ini. Lah, ayo. Emang enggak apa-apa? Lah, enggak apa-apa. Emang ngikut daftar berapa duit, Bos? Iya. Lah nggak bisa itu mah bukan apa-apa, emang BPJS tuh. Iya. Aduh. Ayo, bos aja yuk. Nggak apa-apa, Bos. Lah nggak ngapa-ngapa. Ayo kita ikut sholat ke masjid. Ya, lu punya baju koko? Enggak, tapi enggak. Iya, Bang. Nanti ada di sana kita beli. Tenang. Emang Bos punya duit? Nggak ada. Iya. Oh, katanya. Lah enggak tuh. Iya dah. Tapi ingat, gua pesan ya, kalau di masjid jangan nyopet sendal. Iya. Nah, lu bos bisa. Jangan. Iya dah. Pokoknya ya. Iya, ya. Iya. Ayo. Ayo. Ini musolanya. Ini, Bos. Nah, iya. Iya, musolanya, Bos. Kita udah kenal sama ustadznya. Iya, Bos. Udah kenal. Bagus banget ya. Kenal kita, Bos. Iya, kita ada dulu ya. Iya, Bos. Kita masuk dulu ya. Yakin siapa ini, Bos? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah, duluan lah. Nggak apa-apa ini. Nggak apa-apa udah. Nggak apa-apa, Bos. Nggak apa-apa udah. Dulu apa ini? Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Nah, ini Pak Ustadznya. Oh iya, Bos. Nah, Berkah, berkah, berkah. Berkah. Ustaz. Cium tangan, cium tangan. Ustaz. Biar berkah, biar berkah. Itu nggak apa-apa ini, Pak. Duduk, duduk. Dulu. Dulu. Ada apa ini? Pengen sholat bareng, Pak. Iya, bareng. Iya. Iya. Ambil motor saya. Motor yang mana? Motor lu? Iya, yang pakai putih. Duh, enggak tuh, Pak. Itu kan itu mah dulu, Pak. Ini buat saya ini, saya dibawa Apa? saya. Yang mana? Itu biasanya ini bisa diambil. Lah, bos, setuju. Kita sekarang udah insaf, Pak Ustaz. Alhamdulillah. Udah nggak gitu lagi. Iya, yang bener nih. Iya. Ini saya lagi bawa bos saya. Lu mau jalan-jalan isap-isap, ntar pulang ngambil sendal. Tangan ya, tangan, tangan. Bukan aja ya, kan no. Iya. Paling cuma kesempatan doang, Pak Ustaz. Mati gue, mati. Iya. Ini mau motor saya kemana? Motor. Itu bos, mana bos? Kemana dia, Bos? Mana? Waduh. Motor dia. Iya, ada yang nyolong enggak? Nih, lu sebenarnya nih mau pada beneran mau isap nih. Iya, mau tobat, Nah, Pak. kalau misalnya begitu makanya kita sholat berjamaah, ntar kita berapa menit lagi nanti kita sholat bareng-bareng. Ya udah. Pada jangan ke dunia hitam lagi ya. Iya, Ya, Pak. Beda kalau begitu nanti. Kita Lu ambil dulu udah pada ambil dulu belum? Belum, Belum, Ustaz. Ya udah ambil dulu dah. Jadi kita diterima ini, Pak Ustaz. Ya, kita sholat berjamaah. Oh, yang bener dulu ya. Iya. Jangan tobat sambung ntar. Iya, Udah, Pak Ustaz. Iya. Udah ambil dulu sono. Ya, makasih ya, Pak Ustaz. Ya. Udah diterima. Ambil dulu ya, Pak Ustaz. Ya. Iya, ambil motor saya, Pak Ustaz. Motor saya udah tahu. Oh, sih ya. Oh, dia makan kita. Iya, dia. Nih, parah saya dikapokin, Pak Ustaz. Mudah-mudahan dia ntar tobat beneran gitu ya. Iya.